السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الفاتحة لصحتنا وعافيتنا وسلامتنا وسعادتنا وقضاء حوائجنا ويعلي درجاتنا ويسر أمورنا أمور الدنيا والآخرة وبلغ مقاصدنا بجاه سيد الوجود محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه علماء الله العاملين أولياء الله الصالحين، خصوصا مؤلف هذا الكتاب رياض الصالحين الإمام نووي قدس الله سرهم ونور ضريحهم ويعلي درجاتهم في الجنة وأعاد علينا من بركاتهم، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Saudara-saudara sekalian, para pecinta baginda Nabi, pecinta ilmunya Allah, rahimakumullah. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Senantiasa kita tak lupa bersyukur kepada Allah dengan memfungsikan seluruh nikmat Allah untuk beribadah kepada-Nya. Salah satu bentuk ibadah èngghi ka'dinto ngajhi, menggunakan, memanfaatkan pikiran kita, akal kita, lisan kita, pendengaran kita, penglihatan kita, organ kita, kaangghuy belajar, kaangghuy èngghi ka'dinto memahami ilmu-ilmuna Allah sebagai bekal kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan è dhunnya, kong-langkong menjadi kekuatan kebahagiaan kelak ketika kaulâ panjhennengngan pulang ke rahmatullah. Moga-moga ilmu-ilmu yang kita pelajari dhâddhiyâ lan-jhâlân masekken keimanan kita, sehingga kita beruntung bahagia è dhunnya hatta al-akhirah. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babus syafa'ati. Bab ini menerangkan tentang asy-syafa'ah. Syafa'ah itu adalah pertolongan, ya. Pertolongan. Qala Allahu Ta'ala. Qala, berfirman siapa Allah Ta'ala, Allah Dzat yang Maha Tinggi, kata Allah, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها." من يشفع, barang siapa yang menolong, syafa'atan hasanatan, dengan pertolongan yang baik, dengan pertolongan sè bhâghus, dengan pertolongan sè membuat orang itu senang dan bahagia karena kebaikan-kebaikan yang diberikan kepadanya, yakun lahu nasibum minha, maka orang yang seperti itu akan mendapat bagian dari kebaikan yang dia lakukan dan berikan. Nah, ini kan. Jadi, anèka ayat yang menerangkan tentang bagaimana kaulâ bân panjhennengngan penting memberikan pertolongan kebaikan kepada orang lain, menebarkan kebhâghusân. Kaulâ bân panjhennengngan aberri' jhâlân sè bhâghus sehingga orang bisa mengerti dan tahu. Selama kabhâghusân-kabhâghusân kaulâ bân panjhennengngan dilakukan oleh orang itu, maka kita ollè bâgiyân dâri kabhâghusân-kabhâghusânna. Dan nèka nyamanna. Kaulâ bân panjhennengngan ngajhâri orèng sè ta' tao dhâddhi tao. Maka selama kebaikan yang kita ajarkan dilakukan oleh orang itu, maka kaulâ bân panjhennengngan pagghun aghili barokah karomana ghânèka. Lah, nèka sè maksud pertolongan ghânèka, tolong-menolong anèka menjadi cikal bakal kekuatan bertambahnya amal kabhâghusân. Lah, mèlana kaulâ bân panjhennengngan anèka èanjurraghi selalu menolong orang lain. Baik dengan doa maupun dengan af'al kita, dengan perbuatan kaulâ bân panjhennengngan. Kalau kita melihat sejarah, nèka bânnya' Para auliya-auliya, wali-walina Allah, anèka bâdâ sè pèra' tugassa sèttong adu'aaghi orèng. Adu'aaghi orèng pèra'. Mon kaulâ bân panjhennengngan kan bânnya' adu'aaghi abâ'na dhibi'. Sara sè dhâddhiyâ wali. Mon terro dhâddhiyâ wali, saratta sèttong pabânnya' adu'aaghi orang lain daripada dirinya sendiri. Lah, wali nèka adalah kekasihnya Allah. Ngghi. Ada di Mekkah nèka satu cerita, cerita suatu ketika Abuya Al-Maghfurlah Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, nèka walina Allah, ulama Ahlus Sunnah abad 21. Beliau ketika masih ada hayatnya, makonan dâ' ka pottrana, Sayyid Ahmad, ngghi, pottrana. "Cong," jhâ' sènga' bhâsa Madhurâna. "Nak, silakan kau temui, mintai doa orang yang ada di pasar sana, yang tubuhnya èlangkaè orèng, yang tubuhnya sering èlangkaè orèng, ya, tubuhnya tidak dihormat oleh orang, yang orang itu tidak dihormat oleh orang." Ternyata ètemmoè. Ternyata bâdâ orèng lakè' ka'dissa' abulung bhuko' malolo. Tèdung è nga-tengnga jhâlân, è ghir-pèngghir toko, tèdung, tèdung è pèngghir toko. Èkalèngkaè bân orèng, èkalèngkaè. Tidak ada harganya di mata manusia. Sana minta doa. Kemudian dâteng ka ka'dissa' Sayyid Ahmad pas olok salam. Ghânèka bâdâ neng è bulung bhuko', ghi. "Assalamualaikum." Èjâwâb pas, "Waalaikumsalam." Pas adhâbu, "Siapa yang membongkar rahasiaku kalau tidak orang yang wali juga?" Dhâddhi sè èkalèngkaè orèng nèka orèng wali. Ternyata apa kegiatannya setiap hari? Ka'dissa' adu'aaghi orèng lèbât. Nèka walina Allah. Bhâdhânna èkalèngkaè orèng, jhâ' orèng ta' tao, jhâ' wali ghânèka. La ya'riful wali illal wali. Ngghi. Tadâ' orèng sè tao wali kecuali itu wali. Nah, padâ walina Sayyid Muhammad asareng ghânèka, padâ walina, tembus. Lah, ghânèka. Ternyata kalakowanna orèng sè wali ghânèka, sè kekasihnya Allah, setiap hari dia mendoakan orèng sè bâdâ neng è pasar. Allah. Ketika misalnya bâdâ dhâghâng cabbhi, bâdâ dhâghâng napa, "Ya Allah, dârâ parèngana ghârus, ya Allah." Bâdâ tokang becak, misalnya, "Dârâ parèngana bhâghus, keluargana barokah, salamet usahana." Terus setiap saat dia mendoakan orang lain, tidak pernah putus. Nèka kalakowanna. Dhâddhi mon terro dhâddhi wali, kekasihna Ghustè Allah, pabânnya' adu'aaghi orèng laèn daripada adu'aaghi abâ'na dhibi'. Nah, nèka, ya Allah, luar biasa. Lah, bârâmma pas abâ' ta' adu'aaghi abâ' dhibi', bâ? Ketika kaulâ bân panjhennengngan adu'aaghi orèng, aghili kamu. Itulah kebaikan. Nèka dhâbuna Allah ghellâ'. Ta' rèpot. Kita kan mainnya kalkulasi matematik. Kalkulasi matematik ngandallaghi akal kaulâ bân panjhennengngan. Tadâ' dhâsarra. Tadâ' dhâsarra. Ngangghuyaghi akal. Akal nèka dhi'in Ghustè Allah. Nah, jhâ' patè angghuy. Maksudnya jhâ' takèr dhâddhi sumber utama akal. Akal nèka dhâddhi lan-jhâlân sè bisa abâ' semma' ka Ghustè Allah. Kadhâng bitongan abâ', bitongan kalkulasi matematik. Ya, sèttong tambah sèttong, duwâ'. Tello' tambah tello', ennem. Lagi nèka. Nah, dua tambah dua, empat. Tetapi amal kebaikan tidak. Semakin kaulâ bân panjhennengngan adu'aaghi bânnya' orèng, abâli ka abâ' dhikit. Nèka ghellâ', "Yakun lahu nasibum minha." Kita akan mendapat bagian dari kebaikan yang kita lakukan. Coba, mon adu'aaghi orèng salamet, pas salamet sana' potona kakabbhi, aduh, aghili. Ghânèka pangkatta orèng wali ètemmo bân lebur adu'aaghi orèng laèn. Lah, nèka. Nah, ini mulai dirubah abâ'. Kaulâ bân panjhennengngan bânnya' adu'aaghi abâ', sementara adu'aaghi orèng ta' pernah. Nah, ketika orèng kaulâ nyo'on du'ana, "Wong, antara adu'aaghi bâ'na, engko' adu'aaghi ta' anu jâ." Bâh. Justru bânnya' adu'aaghi orèng, mon andi' panjhennengngan hajat sè entar ka pasar. Du'aaghi ghânèka orèng kakabbhi. Ju'-toju' sampèyan neng è pasar, Fatihah kakabbhi. Fatihah kakabbhi. Qabul hajat. Lah nèka penting. Nèka dhâsarra nèka ghellâ'. Bâdâ Al-Qur'anna dhâsarra. Bânnè mainan nèka, ghi. "Yakun lahu nasibum minha." Kita akan mendapat bagian. Ternyata ghânèka carèta ghellâ'. Orèng sè wali ghânèka, pangkatta sè tèngghi di hadapan Allah, lalakonna pèra' adu'aaghi orèng sè lèbât è pasar. Walaupun dirinya diinjak-injak, èkalèngkaè bân orèng. Coba, èkalèngkaè bân orèng. Mon orèng sè tao ta' kèra lèngka. Walina Allah. Karena orèng ta' tao. Jhâng tèdung biyasa orèng enga' sè ta' terro enga' orèng ghilâ. Tèdung biyasa orèng kalèngkaè, kalèngkaè. Padahal ghânèka adu'aaghi orèng. Ngakan dâri dimma? Oh, Allah sè abâdhi, pon. Ta' osa pot-rèpot. Ajamin, Allah sè ajamin. Wali-walina Allah nèka sè ajamin Allah, sè ajamin Allah. Nah, oleh karena itulah, kaulâ bân panjhennengngan nèka èpakon selalu memberikan pertolongan-pertolongan sè bhâghus dâ' ka orèng laèn. Karena pertolongan ghânèka dhâggi' yang akan menyebabkan kaulâ bân panjhennengngan kelak anèka èngghi ka'dinto bersama-sama maso' ka sowarghâna Allah. Dhâddhi manossa nèka èajhâri bân Ghustè Allah, èajhâri saling menguatkan hubungan kita sesama antar manusia. Karena dhâggi' kaulâ bân panjhennengngan maso' ka sowarghâ ta' kèra kadhibi'ân, ta' kèra kaulâ bân panjhennengngan abhâreng dengan siapa yang kita senangi. Mon senneng ka maksiat, ta' kèra ka sowarghâ, ya, abhâreng ka naraka dengan orang yang sè ahli maksiat. Ta' pas wong, ta' pas oca'na engko' kadhibi'ân sokar bân, ta' pon saromban maso' ka sowarghâ. Ayat jelas, ki. "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Buru, abhâreng ghâllu, akompol ghâllu, maso' ka rombonganna. Mangkana nyarè rombongan, nyarè sè sèpa'. Nyarè sè andi' sanad kowat dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Paghi' kaulâ bân panjhennengngan mon ta' andi' ghuru, bingung kaulâ bân panjhennengngan maso'a ka kamma. Noro'a siapa? Rèpot mon ta' andi' ghuru sè sèpa' ka Ghustè Allah, ka Ghustè ka Kanjeng Nabi nè. Mangkana nyarè sè sèpa'. Nyarè jhâlân sè teppa', sè ngèbâ ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè andi' sanad jelas. Lah, nèka ghi. Mangkana ghânèka dhâggi', mon noro' rombonganna ulama, ulama dhâggi' sè dhâddhi pangibar bendera. Mon noro' rombonganna Ki Hasyim Asy'ari, Nahdlatul Ulama, Ki Hasyim Asy'ari bâdâ di depan. Jhâ' kobâtèr. Ulama-ulama kita nèka tanggung jawab è dhunnya hatta akhirah. Pokok kaulâ bân panjhennengngan mau mengikuti jejak langkahnya. Nah, nèka ghi. Nah, kita paghi' abhâreng bân bâdâ ketua rombongan, nah, ta' pon saromban. Padâna mangkèn kaulâ bân panjhennengngan entar ka Mekkah, bâdâ ketua rombongan, marè ketua rombongan, ketua kloter, ta' pon saromban jhâlân dhibi'. Posang kaulâ bân panjhennengngan. Dinah langko' la serrèng entar ka anu, dâ' bârâ' ka Mekkah pernah alako neng è Arab, pas haji, pas ajhâlân dhibi', wah, laèn. Kèra bâdâ aturan nèka, bâdâ nèkaan, bâdâ pagghun noro' ketua rombongan. Ta' bisa. Sampèyan ajhâlâna bi'-dhibi'. Pas ajhâlâna bi'-dhibi', kata, "Weh, ya, sè bâdâ ketua rombongan. Nah, bâdâ rombongan ini, rombongan ini." Ta' bâdâ saromban. Polana la pernah è Arab, serrèng keluar maso' Arab, pas entara bi'-dhibi', pas bâkto haji, boh, bâdâ ketua rombonganna, bâdâ ketua kloterra, dilepas kaulâ èpateppa'. Èghibâ. Nah, makanya jiwa tolong-menolong nèka harus dijadikan napa nyamana, kekuatan kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan menambah kualitas èngghi ka'dinto ibadah kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka, ghi. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال, dari Abu Musa Al-Asy'ari, sahabat Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, قال, beliau berkata, كان النبي صلى الله عليه وسلم, ada siapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, إذا أتاه طالب حاجة أقبل على جلسائه. Apabila ada orang yang datang kepada Rasulullah dan orang itu minta bantuan kepada Nabi, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh, yaitu orang-orang yang duduk di, napa nyamana, di sekitarnya atau sahabat-sahabat yang lain, "اشفعوا تؤجروا." Tolong, tolong, bantu mereka apa yang mereka inginkan. Oh, nèka coba. Dhâddhi, mon bâdâ tamoy ka Kanjeng Nabi minta napa, Kanjeng Nabi ngoca' ka sahabat, "Tolong, tolong, ya. Arèya tolong, ya. Minta apa, rè?" Allah. Luar biasa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika Kanjeng Nabi nèka ada seorang, ada orang laki-laki nèka ketemu bân Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Apa kata orang laki-laki? "Ya Rasulullah, aku ketemu di sini dengan engkau, aku tadi hendak ke rumah engkau." Arapa abâ'? Abdhina ka'dinto bhâdhi, èngghi ka'dinto andi' acara, ada hajat, ada kebutuhan, mau minta solusi. Nah, sekarang aja. Tidak perlu kau ke rumah. Nah, coba aja. Silakan kau temui aku di mana pun saja. Ketika kau melihat aku ada kebutuhan, silakan. Kalau aku tahu, aku akan bantu. Coba Rasulullah. Ta' ajhi, bhunten. Di mana pun saja berada, silakan. Ka bengko, ka bengko, ka bengko. Bhunten. Ayo, silakan. Di mana engkau ketemu dengan aku, silakan. Loh, nèka coba. Jiwa-jiwa penolong yang luar biasa. Karena ghellâ' nèka. Nèka marènta ka sahabat gini. "Isyfa'u tu'jaru." Tolong, tolong ya. Penuhi, penuhi ya. Kebutuhannya. Sènga' jhâ' sampè' terlewati. Allah, ya. "Wa yaqdillahu ala lisani nabiyhi ma ahabba." Allah akan mengabulkan lisan keinginan dari nabinya apa yang dia cintai. Nèka coba, kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng. Ikuti Allah dan Rasulnya. Nèka dua, nèka dhâsarra. Ghellâ' Allah, nèka mangkèn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti menunjukkan pentingnya kita memiliki jiwa tolong-menolong. Tetapi nolong ghellâ' kabhâghusân. Bâdâ kuncina, syafa'atan hasanatan. Ya, pertolongan sè bhâghus. Bhâghus nèka adalah nèka tojjhuwânna bhâghus, carana bhâghus. Bâdâ tojjhuwânna bhâghus, carana jhubâ'. Ngajhâk orèng asholat, bhâghus napa jhubâ'? Bhâghus. Tapè mon ngajhâk orèng asholat èta'-rènta', èpènthong, bhâghus napa jhubâ'? Jhubâ'. Berarti carana sè jhubâ'. Nah, "Man kana amruhu ma'rufan falyakun bil ma'ruf." Sapana orèng, barang siapa yang mengajak sesuatu kepada kebaikan, falyakun bil ma'ruf, maka hendaklah ajaklah dengan cara sè bhâghus. Lah nèka. Kan mangkèn bânnya' cara-cara sè jhubâ'. Ngajhâk orèng entara kabhâghusân melalui penthongan, melalui cacian. Oh, bânnè. Dhâddhi orèng ngajhâk orèng sè bhâghus kaangghuy kabhâghusân dengan cara yang baik. Mon bâdâ orèng ta' abhâjâng, jhâ' pas langsung penthong. Tanya'aghi ghâllu, "Sampèyan ta' abhâjâng karna napa?" Nah, ètemmo. Jhâ' pas langsung potel, pas. "Ora ta' abhâjâng, ora ta' tao." Bo, tanya'aghi ghâllu, andi' napa, persoalan apa ma' ta' abhâjâng? Sampèyan kan kaulâ ngabâssaghi, pènter, bisa maca du'ana bhâjâng, ma' ta' abhâjâng, anapa? Tanya'aghi. "Puh, engko' berrâ', Lè'." "Apa?" "Andi' kaberrâ'ân rèya, kaberrâ'ân rèya, kaberrâ'ân rèya, kaberrâ'ân rèya." Nah, kaberrâ'ân ghânèka berarti yang membuat orèng ghânèka ta' abhâjâng. Bârâmma carana bhânto kaberrâ'ânna ghânèka? Nah, jhâ' ocolè dalil. Engko' andi' kaberrâ'ân otang. Qala Allahu Ta'ala. Ya, dâ' pagghun ta' bisa jâ. Ghi, bhânto. Mon èbhânto, buru, Mas. Nah, ambu ya. Nah, ya, beri, kor abhâjâng, kor. Nah, lagghuna ya jhâ' otang polè. Lah, nèka, ya, arèya bhâjâng, bhâjâng. Nah, ghânèka carana sè bhâghus, ghi. Nah, bâdâ orèng ta' abhâjâng, ghi, di cara kalabân kabhâghusân. Bârâmma wali-wali songo. Ka'dissa' lambâ' orèng ta' kennal ka aghâma, èantarraghi ka aghâma, lèbât nèka, lèbât nèka, lèbât kasennengngan orèng. Lambâ' orèng Jhâbâ nèka senneng ka bhâjâng, bhâjâng, bhâjâng kolè'. Orèng Jhâbâ nèka senneng ka bhâjâng lambâ', bhâjâng. Tabbhuwân, bhâjâng, la nèka drama, cerita. Nèka orèng Jhâbâ, orèng Nusantara. Mangkana dakwahnya Sunan Bonang melalui ghânèka gamelan. Nah, dakwahnya Sunan Kalijogo melalui wayang. Nah, ghânèka carèta ghânèka dâri Sunan Kalijogo. Semar, Petruk, Gareng, Bagong. Ghânèka carèta sè èkemmas kalabân aghâma oleh Sunan Kalijogo. Lah, ghânèka carana maso'aghina aghâma lèbât tradisi kasennengnganna masyarakat. Lah, dingngaghi. Nah, oleh karena itulah, kaulâ bân panjhennengngan, apabila menolong orèng, tojjhuwânna sè bhâghus, carana kodhu bhâghus. Pon, moghâ-moghâ dua dhâsar nèka dhâddhiyâ lan-jhâlân kita kaangghuy senneng nolong orèng laèn. Ayo, mulai sekarang, perspektif kita, paradigma kita, kacamata kita obâ. Yang selama ini bânnya' adu'aaghi abâ', pabânnya' adu'aaghi orang lain. Kenapa? Itu mempercepat hajat kaulâ panjhennengngan. Lah, Mempercepat gini, hajat kita. Bânnè memperlambat, bânnè mempercepat hajat kita. Karena semakin banyak kita mendoakan orang lain, kita dapat bagian dari kebaikan itu yang kita berikan kepada orang lain. Mangkana panjhennengngan mon lèbât roma sakè', arowa jhâ' pèra', "Wuh, bânnya' ya rèng sakè', arowa du'aaghi. Du'aaghi. Allahumma syfi mardha ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah, pabârâssaghi panyakè'na sadhâjâ ommat Nabi Muhammad sè bâdâ è roma sakè' ka'dinto, ya Allah." Berapa orang yang sakit? Coba, ghânjhârânna mèlo. Mon pèra' mengnga'. Adhu, bânnya' rèng sakè', wah. Bo, du'aaghi. Ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka saling mendoakan. Entar ka pasar, ngabâs orèng abâlânjhâ, du'aaghi, ngabâs orèng adhâghângan, doakan. Kaulâ bân panjhennengngan adu'aaghi kabbhi. Bânnè ghun pèra' lèbât, bânnè ghun pèra' nèka du'aaghi. Nah, molaè mangkèn dirubah. Jhâ' kamma, èdu'aaghi kabbhi, ghi. Ka kabbhi ghânèka. Ghânèka abâli ka kita dan mempercepat hajat-hajat kaulâ panjhennengngan. Lah, nèka moghâ-moghâ nèka manfaat barokah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.